daripada saboh individu, kon saboh daripada keulompok. Nyang ka tangui geutanyoe beureukat. Hana sisuai péng gabayeue keu awak lôn. Kamoe ingin pisahkan daripada awak kah. Pat dasar Aceh. Ho ka imé nyan. Lakée meu'ah, Teungku Al Khairi. Jroh, lôn peutanya tajam juga, bék panyang-panyang kah? Bék peugah ceramah. Nyoe bunoe, neupeugah lé droeneuh, beubeudôh rakyat lé. Beubeudôh rakyat. Ayo, sehingga lahé sidroe sosok peumimpin. Nyoe keuh teungoh tapeulaku uroe nyoe. Tabeudôh ju meusiplôh teuh, meuduaploh teuh. Tapakat-pakat ju sehingga meusapat-meusapat sehingga lahé peumimpin. Seubeuna jih keutika ta-flashback, tacok tapeuduek bab nyoe lé tapeugah. Harôh jih ureuëng i wateuh nyoe, peureuté ulée-ulée partai nyoe, khusus jih partai lokal nyoe, ureuëng nyoe lé geumeuduek. Minah lé surot lé dari nan. Ci peubuet. Taseutôt peue han. Nyoe nyang ka na i wateuh lé, nyang ka nyata lé i wateuh. Minah lé mandum dari nan. Man soe nyang meusu uroe nyoe? Meuseulong droeneuh Teungku wak Seulera Aceh ta-ôk-ôk nyoe, tapeugah seujarah hana beutôi nyoe jih dan sebagai jih ka i likot nyoe jih. Cuma geudeungoe sagai. Aci peubuet ureuëng nyan jinoe. Nyoe ka 18 thon, Assalamualaikum. 17 thon ka. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Nyoe keuh jinoe nyang peureulée tapeubuet jinoe, tapeubuet. Ha, harôh jih ureuëng nyan beugeupeubuet. Mudah that sebenarnya, surot ju mandum ilée. Surot dari undang-undang 45 nyan lé mandum. Ci. Neupeugah saya, neupeutrok bak ureuëng nyoe mandum. Dan lôn rasakan lôn mantong keinginan lagée nyoe. Mandum bansa Aceh keinginan lagée nyan uroe nyoe. Meunyoe memang ureuëng nyan ureuëng Aceh, bansa Aceh, geuneuk peutheun Aceh, lagée nyoe lé keuadaan Aceh, surot dari nan lé mandum. Nyan otomatis geutanyoe ka sajan ureuëng nyan. Piléh sidroe nyang memang ikeue jak. Peusiblaih droe dari ata nyan. Keu nyan sit peurtanyaan, sosok sit peureulée. Teutap peumimpin peureulée sidroe. Nyan ban. Nyan lôn lakée Meunyoe gét. Gét, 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 Guria. Meunyoe tayue surot bak awaknyan hai tem. Awaknyan seureuba boh simalakama ka, Teungku Zia. Pakon lôn peugah meunan? Nyoe meu'ah lôn ulang lom bahasa teuk. Ureuëng militer jak duek dalam politik, seubeuna jih pageue geutanyoe han jeuet reuloh, harôh duek saboh teumpat pageue nyan. Apabila tanaman singoh memang ka igét gok, ka ipajoh, ka irot mandum, na ngon tatheun mantong geutanyoe. Tapi jinoe langsong putôh. Pageue reuloh, tanaman habéh nyang ka beulaku di Aceh. Meunyoe teupeugah lagée droe neupeugah nyan tayue trét bak awaknyan, nyan jauh api daripada panggang. Memang awaknyan boh simalakama, ukeue han jijak lé, u likot han jijak trét lé. Kiban cit lorongan daripada i likot, nyoe kheueh rakyat nyang beudôh. Berarti meunyoe rakyat ka ibeudôh, Indonesia nyoe akan ipike panyang. Hana dikheun lé seubut, peue kheun GAM geurakan. Hanyalah negara Aceh ka ibangkit. Ha, ya. Baru di sinan treuk lahé lambang-lambang mandum. Karena meunyoe negara, tiep-tiep tapeugah negara, ithée u donya. Tapi meunyoe tapeugah Gerakan Aceh Merdeka hanyalah kelompok separatis, memang jangan mimpi jauh api daripada panggang. Ha, jelaskan daripada nyang beudasar jih ata wali peugah. Bék gadôh ata boh lingkungan. Peuleumah plôh nyang mubée bak bansa Aceh. Nyan iteupat. Nyan iteupat beudasar peujuangan nyoe kiban pakon lam tiba-tiba bisa ibalot. Nyoe keuh nyoe nyang peureulée teukaji. Tapi meunyoe bak lôn Teungku Zia neuyue mundur awaknyan memang hai tem. Nyan boh simalakama awaknyan. Imundur, itakat rot dih. Hana imundur, itakat lé bansa tanyoe. Jadi kiban cit awaknyan duek teungoh jih lé that. Duek mamèh. Apabila gerakan gejolak kembali Aceh nyoe, berarti jih pura-pura hana teupeue. Wah kamoe hana pat peugah haba lé. Rakyat ka ibeudôh. Hana jeuet meuteun lé dalam hai Aceh. Nyoe nyang peureulée tapeugah. Ha, jadi awaknyan duek mamèh ju lé. Beudôh rakyat. Beudôh. Jadi awaknyan keudeh han keunong, keunoe han keunong. Pakon? Eh, rakyat ka beudôh. Hana pat kuteun lé hai nyang. Hai pok aku. Nyan bahasa Aceh singkat lôn jok. Oh noe keu mantong teurimong. Pulang ke ureueng laén. Teungku Azhar, izin jih lôn peugah haba siat. Teungku Azhar. Gét, gét. Lanjut, Teungku Presiden. Karena lôn lakée izin nyoe ka sidium ka lôn preh giliran peugah haba, lôn keuneuk peugah haba bacut. Semoga geutanyoe na hak peugah haba. Kru seumangat. Saleuem peumulia keu ureueng droe mandum. Ka lheueh lôn deungoe dari sidium leubeh, peundapat ureueng droeneuh Mandum hebat that dan super, dan lôn pada prinsip beusalah haba ureuëng droe lôn peubeutôi. Karena pakon jeuet lôn peugah meunan? Karena geutanyoe mantong na keinginan untuk tapike terhadap Aceh. Ateueh dasar peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Tapi ketika seperti Malik, Muzakir Manaf, ureuëng-ureuëng nyang ka dalam MoU Singkil nyan beubeutôi peugah, ketika kondisi Aceh mantong lagée nyoe, hanjeuet tapeubeutôi. Apalagi nyang teungoh jipeubuet salah, nyan hanjeuet sagai-sagai tapeubeutôi. Jadi, lagée nyan dilée mukadimah awai. Kemudian nyang sangat penting nyang peureulée lôn peugah uroe nyoe, seunang hana seunang geutanyoe mandum, Aceh uroe nyoe nyang teujadi seuteulah Perang Panyang dan kemudian teujadi MoU Helsinki, nyan 200% ka NKRI hareuga mati di Aceh. 200%. Dan peunjajah, peungkhianat, pre-TikTok hana lé peurlawanan. Nyan adalah poin nyang keudua nyang peureulée lôn sampaikan. Nyoe ka lheueh taevaluasi sejak 2019 sampai 'oh uroe nyoe hana pre-pre. Maka kemudian, mangat hana mangat, seunang hana seunang, geutanyoe peureulée tapeugöt saboh geurakan revolusi. Nyan adalah untuk meuheuntikan peue nyang ka teujadi uroe nyoe 18 thon, nyan adalah 200% NKRI. Harus taheuntikan nyan, yaitu deungon keukuatan rakyat. Maka revolusi nyan kheun geutanyoe mandum wajéb meusaboh droe. Cara meusaboh droe ka lheueh tapeugah lé sabe. Ka 3 thon ka tapeugah. Kon mulai baroe, kon mulai reuncana bak tanggai 18. Ka 3 thon ka tapeugah bahwa cara jih peubeudôh u mandum keukuatan simpul-simpul nyang na di Aceh maupun di luwa Aceh maupun di luwa nanggroe. Tamong dalam Dewan Revolusi. Peue makna Dewan Revolusi nyan? Nyan peuwakilan dari geutanyoe mandum. Nyang droe-droe ulama, nyang Allahu Akbar dan takbir tieb uroe, tamong inoe bak Dewan Revolusi. Dan meunan cit ureuëng droe nyang galak that muprang, teuga that muprang, mau that muprang, tamong lam Dewan Revolusi. Karena nyoe, Dewan Revolusi nyoe hana talakukan deungon keukerasan. Meunan cit aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa, mahasiswa mandum universiti, tamong bak Dewan Revolusi. Karena nyan droe perwakilan droe, perwakilan rakyat dan tokoh-tokoh 76 luwa dan dalam tamong bak Dewan Revolusi. Watée nyoe ka ék tasampaikan, ka ék berkumpul ureuëng-ureuëng nyan mandum, di sinan teuh tamusyawarah. Jelas misi jih. Revolusi adalah saboh gerakan merdeka. Revolusi adalah saboh gerakan untuk menghancurkan rejim-rejim nyang peukong NKRI di Aceh. Revolusi adalah saboh gerakan untuk menghancurkan sistem-sistem nyang na di Aceh uroe nyoe nyang ka 200%. Nyan keuh revolusi. Hana mungken ék talawan rejim nyan. Hana mungken ék talawan sistem nyan. Keutika tajak beudôh sidroe, dua droe, 10 droe, peugöt lé rapat sinoe, 10 droe, peugöt lé rapat keudeh 10 droe, nyoe hana mungken. Harus talawan deungon keukuatan rakyat meusigoe. Karena nyan adalah keujahatan nyang super luar biasa ka teujadi di Aceh. Nyoe nyang harôh neupaham lé ureuëng droe. Maka di saat ka lheueh tamusyawarah, nyoe kon lé Teungku Syeki nyang dong ikeue. Mungken saja Teungku Zia nyang ka mengerti agama, ka mengerti hadis dan ayat, ka punya keukuatan aneuëk muda, serba keumampuan siap, lôn ka tuha, lôn tinggai hanya menyuruhkan. Dong bersama-sama. Isinan teuh tapiléh soe pelopor revolusi nyang tapeucaya, nyang mampu dalam segala aspek. Nyang penting beubeurani, beucerdas, beusiap. Jadi nyan, maka oleh sebab nyan, geutanyoe sambong mandum lom, u mandum geutanyoe nyang ka jeuet keu Dewan Revolusi, u mandum tatanggong jaweueb bak garéh depan. Jadi hana istilah hana peusom-som misi. Nyan seunang hana seunang, tasom lam uruek sekalipun nyan akan jiteupeue. Akan jiteupeue, karena nyoe karena teknologi. Hana istilah lé, oh, bék ban riah jak peugah-peugah, harôh sah-sah, enteuk akan jiteupeue. Hana istilah, akan jiteupeue. Jiteupeue hana jiteupeue, nyan adalah resiko daripada penggerakan dalam keadaan nyang teujadi uroe nyoe dalam teknologi. Jadi, nan jeuet lôn sampaikan bak ureuëng droe, hana peureulée lôn panyang, karena lôn ka sabe-sabe lôn sampaikan. 3 thon. 3 thon ke. Nyoe dan lôn pun akan terus menggerakkan secara bergerilya, deungon tapeukuat aju tokoh-tokoh 76 nyang na dasar, dan kemudian ulama-ulama nyang tim saboh dalam konsep nyoe, dan insya Allah 20 ribée, 50 ribée mantong ék tatarek, jadi dari 5 juta droe ureuëng, berarti 4 juta 950 droe, apa 900 droe. Bah geucok keu ureuëng-ureuëng nyang galak partai, nyang galak keunoe, nyang galak keudeh, nyang peugöt lé acara meunoe peugöt. Di kamoe sép 100 droe mantong. 100 ribèe droe tong. Jadi keutika ék taba 100 ribèe nyoe, berarti nyoe ka mewakili. Nyoe hana lôn peugah lom kiban konsep. Barokon ka lheueh lôn peugah, sampai beuna melahirkan piagam revolusi. Nyang keudua, melahirkan piagam kemerdekaan Aceh. Jadi dua boh piagam nyoe keuh ka mewakili, ka jeuet keu sebagai legitimik untuk sebagai legalitas bahwa nyoe ada ateueh dasar rakyat, kon ateueh dasar pribadi Teungku Syeki, kon ateueh dasar padub-padub droe ureuëng. Nyoe keuh nyang lôn peureulée sampaikan. Kemudian oleh sebab nyan, geutanyoe tauko sidroe peumimpin-peumimpin nyan, hana mandum bansa Aceh akan diikot peumimpin lagée mau bansa Aceh nyan mandum. Teuntée peumimpin rumoh tangga lhée droe aneuk ka jeuet keu peumimpin. Dan geutanyoe na 10 droe ka jeuet keu peumimpin. Jadi hana peue tapreh-preh, tapreh-preh toh peumimpin nyang lagée mau tanyoe. Gohlom teuntée mau tanyoe lagée mau gob. Jadi geutanyoe nyoe mandum dasar nyoe keuh nyang peureulée tabi peumahaman. Geutanyoe u mandum uroe nyoe wajéb tameusaboh droe teuh dalam revolusi. Peue mantong risiko. Tapi nyoe risiko lam revolusi hana lagée risiko dalam prang. 30 ribèe keureubeuen bansa Aceh. Kemudian uroe nyoe peue nyang teujadi? Kiban peunyiksaan bansa Aceh luar biasa, peue nyang teujadi? Beudé ka lheueh dikoh-koh. Teuntra ka gagah-gagah dibubarkan sampai uroe nyoe patah seumangat teuntra. Akhé jih peue? Awaknyan dimenyerah, itamong lam NKRI, dipeukong NKRI, dicok jabatan bak RI. Arti jih ternyata awaknyan seulama nyoe kon peujuang daripada Aceh Merdeka, tapi awaknyan pahlawan daripada NKRI. Nyan seunang hana seunang lôn sampaikan. Lagée mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.